ilitum Karbi Anglong achiphong kachingthur arup amo ma. News Time along pen kadokave aphanta kardom pajir-iklo, non birta angton pen arju-ik tha. Justice, Equality lapen Services, la thethom alam pen pini pen ningkan 68 aningkan aphrang Karbi Anglong amahang theklo. Karbi Anglong arta ningkan 68 plengtanglo. Ha kecheng pen non an CEM, Minister, MLA Karbi si kekhi saide. Ahokpet Karbi Anglong kachingthur arup amumang ko-anlo kachingthur. KAT News pen Biren Enghi ahokpet birta pangjong nanglitum angno van-iklo. Special Ground Reality Report lang-ik tha. Nelitum pherangke bitung pu nangkokpo Hamren pen Hundor Sing Kro, KAT News Channel, lapen neli methang mate KAT News Channel ma Biren Sing Enghi, lapen neli jirpo inut dolang pherangke Daniel Enghi, nelitum bang athom si labangso Upilangso ahavar along vanglo, Upilangso ahavar along vang pen nelitum aphan ladak rat atum nangdenglo, deng pen latum rat atum aning kehang. Labangso arong along alangtum kesung kepho ke, kelak kepho, mate sorkar abang kerap kave, sorkar aphan aning ke-oi alam, ning duk alam, nelitum athema chepaklangdun ni pusi lo, lasi nelitum isi ladak alanglitum pen inut inut aphan nelitum arjuji, lapen ladak bihek thihek lapen sarpi sarpo, okor risomar kodam ladak nangcheklangdunlo, lasi ladak nelitum along non kedo atum aphan neli inut inut pen arjuji, la alanglitum kopi pisi akesung kepho ma, kopi pisi kepho phe ma, lapen sorkar atum kopisi kerap ma kerap re ma, aphrangsi neli inut kangbura do, labangso kangbura aphansi neli arjupo, mane, mathan po? Chok, chok ma. Dak Upilangso akesung along pelo Medicare kave ajoine, ari akeng ketikok ta do, lasi neli jok ta dovai cholongle apotsi. Lapen sorkar atum, sorkar atum nelitum aphan nangjinso si lapen nanghon he. Pangam ke gari motor cheleng le pila lapen nanglitum ladak kesung thektik pusi nelitum chinilo. Lasi nanglitum so-arlo atum kesung ke kapaphisi lo, osomar aphili mate osomar ma pathek lo. Lasi laso apor nangtum kosonlo? Apor ke than kali dume thekde pile, pile yak pita. Ladak ASHA atum do ma? Do, do seta do jongjong lo. Do jongjong lo. ASHA atum ta vangve. Jongsi komatne osomar amahang pathekji li putangte, keso chepon konat along tu chepon ke? Hamren lo chak chong pon pon. Hamren lo chak chong pon pon. Ko-an ka ajak kahelo do dak pen? 26, 28. 28. Kilometer 28. Nangli lang, nangli supi nama la? Laso aphan polio adovai to. Duduk la. Nangli duduk la ma? Duduk la. Nangli ba? Duduk la. Polio nangli supi aphan tum dolo ma? Tum nangle pi na. Nangli pidun lo ma polio? Pidun nangle. Pidun nangle, nangli ke? Pidun nangle la. Pidun nangle. Nangli ke? Pidun nangle. Dak vang, vangve. Nangli ke? Vangve dei. Polio tum nangle dei. Nangli ke? Pidun nangle. Nangli supi aphan tum nangle ma? Tum nangle lo, vangve pin ke pu ke. Vangve pin polio ke dei. Theklok ta chini chethe an lo. Patheri thulo le tu. Nimen kacheng sipi. Kosonlo nanglitum la so-arlo atum kesung kapaphisi ahut ke kepho pho? Ilitum ke osomar kepathi ajat lo pulote, mane medical dam nang ta, kedo kethak siksak o, hajak bang ahem nangseji, kedo amri, ilitum ke, so seta lapusi chak lun, lun, lun bom lun. Dam nang ta hajak bang ahem nangsi, ilitum ke, lun thek sida jalo lo, so pini, ahut seta, so anam sam, jonghong kok kilo. Alanglitum lason apor ahut le putangte Arnam. He Arnam, lapen akaprek alangtum thang chinilo. Pejokji pejokje la Arnam lo. Non 21 century ahut. 21 century ahut tame alanglitum Arnam kardom pensi kachepajok. Lasonsi alangtum theklonglo, lasi ladak arong agaonbura mate arleng kesar do, alangli alang arleng kesar ho aphan neli arjupon ni. Alanglitum akesung kopi pima, koson ma, lapen ke sorkar aphan kopisi kepachini kangtung ma, neli alangli pensi arjulongpo. Neli men ke Ramson Rongpi pulo, lasi dak nelitum akesung nai abang ke tovar bha ajoine si, non ta laso havar along abang ke kedamtang an. Mo pen so-arlo atum aphan nangli arjubomlo, labangso medical sub center kavedet ma so tovar kavedet ajoine si, Kisuman atum ke la chupethe ahut ta ok apran jok-i pen tovar kangram dun nang ta dolo. Lasi non nelitum ladak Kopilangso ahavar aphan nelitum chingvai linsi, kadokave nelitum chekroi pensi, non kechengsi a-program ke anke ingdon 1500 chirungsi JCB la tovar pehutlo. Lapen abang neli comment aphan puthot chu ningri dun tung tung ke labangso atovar jok a-comment seta labangso improvement van pen black topping ladak anat pele lapen dak medical sub center nangbikok thek pulote lahelo dak arat abang ke aning kehang nailo. Non an Karbi Anglong arlo ketheman abang dopiklo. Labangso ako a constituency mate Amreng constituency mate me ketheman abang dopiklo. Labangso ketheman tong bong pen nanglitum amen ke-en kangtung komat aphansi ke-en kangtunglo? Lake dak arat ke chipuvanglo aphrang ASDC CPIML chari bom ahut ke labangso Rongpangbong pen Kopilangso dak kilometer 27 construction pilo. Halabangso ahut abang ke la akam nangkeklem juje chocho chad ahut amatsi laso tovar chiklo ne dalo. Pete nelitum MP MLA atum pen ma CEM EM atum pen chingvai, local MDC pen chenglok so kechingvai abang ke local local laso tovar ke improvement vanbom nang, black topping la nangbonai phedan nang lasonsi. Halaso MAC mate MEM komatlo? Halaso ahut ke Francis Teron ke dak local MAC lo. Francis Teron. Lapen ke local MLA abang ke Mansing, ha? Oh, la, halaso abang ke Holiram Terang helo ladak MLA, ya, local MLA lo, MP abang ke lake Jayanta Rongpi lo. Neli puthot anu kaprek aphan neli arju thuji, lasi nangli sitame nangthan than nangli penang alam ke dak chinipo rong arlo, komatlo? Inut saru sarhang abang do, labangso arong alongsi alangli ke ha bihek pen non saru sarhang lo pusi nangli laso arong along arpu kopilo? Neli ke dak Kopilangso Ingti Burtemen, Burtemen helo neli man ke. Ingti Burtemen. Nangmen. Bihek pen nangli daksi dolo. Daksi dolo. Ha, bihek jormo pen ta neli dak Kopilangso si do. Bihek pen non an. Pen so bihek pen non an nelitum Kopilangso ahavar kesung ke. Nelitum chiningri dunpiklo, anuttin a-candidate atum aphan chiningri dunlo, seta nangrap reda si sungbomlo nelitum. Lasi non ke dak kesung pen ajo, kesung kun-ek kachepon, tovar ingbeng kithi ta dolo. Pen solo atum ta tovar khang lam kithi ta dolo. Lapen kesung aja aja dolo, seta batai tin ta nelitum candidate atum aphan bomlo ta nangrap redetlo. Kedamtang ningkan 15 ningkan ahut Congress charilo. Oh, charilo. Halabangso Congress kachari ahut dak pen George Medical thelo. Lapen ke Elis Ingtipi ta thelo. Alanglitum kerap kopilo long? Latum an ke thang kerap ta avedetlo. Penang kerap itu ke ahok Sibu Tisso abang CM pura ahut la, EM pura ahut la nangraplo. Lapen ko Francis Teron, lapen MDC lo pen EM longthulok ta, lake nangraplo. Penang mana tovar abang kevan dolo. Non ladak MAC kemanthu ako Rina Terangpi. Rina Terangpi non non chiklo jonan kep sirkep lo kemantang. La Rina Terangpi ke non EM longpo anlo seta dak Kopilangso arat kesung kedukdet ma keboidet ahavar nangkerappo abang ke netum thangta longle pen la. Longle pen la. Longle thang apor avela. Alangli saru sarhang mate bihek pen labangso arong along experience, labangso experience nangthanlo je ladak la-an aningkan aphi sitame EM CEM atum mate Karbi Anglong government atum kerap lapuson nangkapajir ave, lapen ke do inut banghini Sibo Tisso aphan alanglitum amen en, lapen ke Francis Teron aphansi amen en. Phurkimo lake kadokave anta diya ye, phurkimo la kadokave anta diya un-e, laso phurkimo diya un-e pusi alanglitum abang ke Francis Teron aphanta amen enlo, lapen ke Sibo Tisso aphanta amen enlo. Lason ahaksi non alang dak kachetong dopik neli asap sap, un an ke neli risomar khordang atum ada ho. Do, do. Risomar khordang atum dawang sape. Apu ang ta asap so. Neli risomar khordang atum. Inglong ahavar pusi ladak arta kom hek pusitame risomar khordang akam abang ke klem nangkok pusi neli alangtum arjuji. Nangtum sorkar aphan kopilo kehang ke? Tovar ma, school ma, mate pilo? School along pinangpo. School along than abang, than abang vannangpo. Nangtum charli ma charlile? Charli. Charlile. Nangtum bihek along charli longle pin ma? Charli, charli. Dunde dalo di. Alanglitum kacharli athai ave pen ajok sitame arta kalilang pen sitame kacharli abangke tonang ruilo. Labangso arong along LP school inghum do sitame, labangso LP school along kedamtang 2017 31st December achiklo si ladak thanbang ta retirement endetlo. Labangso retirement endet pen aphi ke akimi ladak bang-i aphan ta nang appoint pelang, nang appoint pedet ajok pini pen chiklo jonthom jonphli sitame ladak thanbang ave si osomar abangke muruilo, haihui osomar ke non muruilo, laso osomar atum kono school nangli asapso kotha. Alanglitum ke non amat ke ladak si padunbom, LP school along si padunbom sitame non ladak pen jongsi class 5 pen dak anchot lasi la class 5 pen jongsi ke-o tanglo le pulote kahelo ping pen ajok dak tovar mate gari tovar kacheleng le pen ajok alanglitum anuttin tame la class 5 an pore-po lapen ton nangrui titi avar sai puan si plang so so lasi dun nangkok titi. Lasi kasiksak lo. Lasi kasiksak lo lapen la LP school pore-po lapen akahelo a-class nangtui pore dun athai ave mate ladak kavi pen ajok kahelo pen kajok alanglitum la class 4, class 5 an pore-po lasi ingtonrui nangkok titi lo lasi api apo angno ansi chedun nangkok titi ansi lo. Non akimi sorkar aphan nanglitum kopilo pachinipo? Non akimi sorkar aphan nelitum kapachini kangtung upalangso arat mate kadokave inglong arat nelitum kipu kangtung lapu helo je. Nelitum kedamtang anta nelitum choningri bom ko-an nelitum batai batai nelitum rong rup chingvai pen alanglitum aphan application ta pinam bomlo mate political leader mate toilo lason van nangji lason klem nangji pusitame alanglitum aphan pale dam bom aphi sitame non anta thangna ta kerap nelitum arong mate upalangso arat det non anta theklongle. Lasi alanglitum aphan nelitum non damtang, kedamtang an theklongle si non kedam ki sorkar kimi mane poriborton BJP sorkar atum aphan nelitum kachoningri kangtung lapu helo, upalangso arat nelitum non pan kesunglo je kedamji aphan tame barikha chala ahut arve arni nelitum kachingtang pen bojar kedun nang kanghor kangri pensi nelitum han le van seta sang le van seta Hamren tovar pen la kilometer ingkoi ra nerkep sirkep ansose nelitum kedam kevang nang. Laso tovar neli non anta nelitum aphan kerap thangnat theklongle lasi nelitum rong rup chelang pensi nelitum sorkari Morkong Bura, Mutiar, mate nelitum riso ejang atum dan thurpak pensi nelitum non ram sung onglo itum ta cherap chito pensi ali tovar jongjong ke itum bor-i nang pusi nelitum laso tovar non Upalangso pen Rongpangmong tovar nelitum rong isi chelang rapet na chirung cherek pensi idon su pharo krepho pen chirung si nelitum laso asai abang dengpon. Alangli klardak pen nangthanlo je sorkar pen kerap kave ong apotsi alangtum chongdat chotulu pen komane chelong cheyor, komane bi cheyor, komane arphek cheyor, labangson atangka pen alang chirung pen idon pharo krepho, don throkkep ra sirkep, don throkkep ra sirkep arat atum edon pen pharo krepho atangka chirungsi labangso Upalangso lapen ke Rongpangbong atovar kacheleng aphan JCB hangsi latum selam ponlo setame tebok het atovar do ladak pen Hamren kacheleng atovar. Labangso Hamren kacheleng atovar along 28 kilometer ladak ke keng pen na si dam nangji. Labangso atovar helo alangtum abangke jo padap jo parni mate achethe abong pule pudamdet seta hainunelo. Alangtum ration card asang kacho-unai dunji pusitame Hamren dam pen, Hamren pen linthong kep, phlikep labangso anghor vansi, labangso anghor pensi langtum so atovar si vang nangji, langroi do, langroi thedo ahut pulo tangte, labangso langroi kethe pen ajok komantu ne ke habit ajok kesang nang pusitame alangtum chingki chethan angbong pen nelitum aphan nangpachini dunlo, lasi neli puthot so-arlo atum aphan arjuji, non a MAC ke so-arlo pinak pusi, so-arlo ahin pen alangliphan kopi ansi choningri dunji ma, neli alangtum aphan arju ponji. Nangli ke penang arta dotanglo. Apotsi arleng ke sar mate sarpi pu atangka longdun ma? Longlelo. Longle. Kokara din ta longlelo. Di se din ta longle. Longle pin lang ne. Non pining ke? Non pining lam abang ta la ta longledetlang ke non anta. Longledetlang. Nangli hem asor dolang budi? Avelo. Avelo. Non het pen pilo yuding pik alam lo. Hem pi tang. Osomar jit pensi abang kedam. Osomar jit pensi kedam. Sitame nang ta hem pi tang pini longde. Longde. Non akimi sorkar aphan nangli pilo pachini dunji ke Rina Terangpi aphan? Pachini dun nang ke long nangkok pulo, nang inghon thek asonte pulo, nang hon thekthek pulote kopolang. Alanglitum aning arlo alamthe dopik. Kachiningri dunji mate kipu dunji mate kapachini dunji, laso alamthe dopik sitame, lapu-an alamthe dolo, alanglitum abangke labangso alamthe chepaklang thekthedet pu-an lo. Chepaklang kita kolobang lo kaningje paphrang ko, kolobang lo kaningje paphipo, kolobang si paklangdunji ma, lasonsi alangtum kadokave dak arat atum sitame ningje thekthedetlo, lasi neli kejutsi inut Arleng Kasar, inut bak sorkari gaonbura ladak do, rong ni rong thom sorkari gaonbura do, neli alangliphan dak kan wai aphansi chiningrilo. Nangli koso arong sorkari gaonbura lo? Neli ke Upilangso Rongcheng Center sorkari gaonbura lo. Center sorkari gaonbura lo. Oh. Nangli sorkar aphan pilo pachinidunpo? Sorkar aphan neli pachini kangtung lapu helo. Nelitum Upilangso don 69 arat ha komantu ne pen non an angbong sitame keduk kelak la political dum atum nelitum aphan nangchongthui pen ajok. Non kevangji election ke nelitum election boycott ji pusi nelitum ning matha anlo. Si neli ahin pen ke pulo, ke pulo. Nangli koso arong gaonbura lo? Neli ke Patong ajok, SDB lo. SDB. Nanglitum arong along kopi pilo keduk kave? Nelitum arong ke thangta ave, non thang sorkar nangkerap ason thangta ave la. Sorkar pen hemso kipi do, tovar kipi do, mate irrigation kachotiki aphan lang keponji avarsai, block pen ta keron ron do, MAP atangka do, lapen ke lapuson penang ana scheme do do, nangtum along kopilo longlo ke? Nelitum thang longde, mane hemso nangpi sita nangpetangte darangsi, nelitum aphan. Nangpetangte? Hemso along sa petangte? Oh, petangte. Nanglitum job card do ma? Job card klem long lang nelitum pinon pining. Job card do ma ave? Do, do. Job card do. Job card do sa choklem longle? Oh, choklem longle. Choklem longle. Job card do sa choklem longle atum di? Choklem longle. Sorkar pen ke kethik pi ke dolo. Job card punon mate ke keklemji ason dolo. Sitame kethik sitame alam si thik chotlo, amen si thik chotlo, kelongle abangke kelongle lethot lethotlo. Kapanong ke sarpinpo kecho jiro eso pumeyong isi asar lamthe do, lapusonsi kapanong ke rat aphan lo kecho abangke block atum. Block atum mate ajahak a-leader atumsi lapuson rat atum aphan kepini avarsai abangke alangtumsi chiningrilo. Lasi nelitum KAT News pen ajok, KAT News pen ajok rong rat arat aphan ladak arong puchot kali, konat arong ma sorkar pen kerap kapelile nelitum nahok sitame langdun dingde lapen laso alam ke nelitum artok ponbomji. Pini nelitum KAT News ladak kevang pen KAT News aphan alangtum kopisi lamthe pajirdunji ma neli asapso chiningridunji. Pini ladak Upilangso havar along pini 2018 lo. Laso pini laso pini rat ke itum ke kabari chongda te chitelu pen. Nahai vo phang bi kachiyar pen keduk kelak rat atum si kabari ajoine pen. Itu pini rat Upilangso ali nangpele chenglo lapen itum pini dak Upilangso havar along dak bike punon, ya, ni Tata Mobile punon pini helo kevang chenglo. Lasi sorkar nangkerap le lahai a-bike kevang kali. Rat keklem, rat kechongdat, rat kabor-i ajoine pensi lahai a-bike motorcycle nangkali. Sorkar le nangkerap kali. Lasi neli ahin bang ke sorkar nangrap le apa sorkar bang ke ajar apa sorkar tame, rat political tame. Jangan kevang election bang ke nelitum center si ajar party punon, ajar political punon. AIC punon, CPM punon, Congress punon, BJP punon, ajar punon, ita la bilek tepi nang le ting itu election boycott pusi neli ahin ke pudalo. Lasi neli alamthe la-an kangtolo. Pudam nang pulo tangte aning ipung thektheklo. Lasi ladak akesung ma ke nelitum pini vang pen ta theklonglo, ko-ansi atum kesung ma, lake ekdom chethan un-e pen kesunglo. Hajar pulo setame nelitum vangrapet pherangke, inut pherangke, Hamren pherangke do, Daniel Enghi, lasi Daniel Enghi aphan setame neli labangso alamthe aputhak ke neli arjupo. Pini ma la rat apharman rat alamthe kopisi sorkar along pachini ponji ma ketok pen ahinsa neli alangphan arju ponetpo. To pini KAT channel pen ladak Vopilangso along nangkehumri. Lapen so thasi Hamren Press Club along neli Assistant Secretary, Hamren District Headquarter along lo. Lasi ladak alam neli penang an arju ponlong. Lapen neli methang amat sita me kevang pen penang khobor nangkeripji aphan neli mathalo setame methang akhi adat kave lapen akrong alat kachine pen ajok. Bonsitame kopai keme pini KAT channel atum pen nelitum pherangke bitung pen ladak anvangsi ningduk meme, mekri bu prup ladak tovar pen kechenglok, hem rit lapen kedo kethak, school kave, lahei theklonglok kejun alang mesen ave, Lapen laso athaksi me rihing government atum ko-an ne manifesto along election aphrang kachechak ko-an ne akitap kapekang pon penang do sitame lahai ke pini echet ta government pen kipi avarsai theklongledet, lake ningduk apar ningduklo. Sitame pini neli ahin pen sorkar aphan kachiningriji mate Karbi Anglong Autonomous Council kachari alanglitum jasemet ladak Amreng MAC constituency pen kaparjapdun Rina Terangpi lapen laso athaksi council along kachari pon CEM lapen EM arpu kedo atum ladak jasemet la Kiling ahavar mate Amreng constituency ladak Upilangso Baida ahavar pini arni Digital India pu Modi sorkar pen kapachetak along ladak abangke kacheleng atovar ave, mane han kachonam lapen sang ilin kachonam aphan sitame latum kilometer 29, 28 an latum keng pen dam nangkok lapen dolong kave lapen chitiming phat pen lahai latum la pan kachechak nang lake ningduk meme. Lasi alangtum jasemet sorkar laso kachelar poriborton pu along ladak ahavar arat atum aning kethe ateng council kachari atum ta pepleng pon vekpo pusi neli ahin pen ningthe pen puthot council aphan ta chiningrilo. Lapen ladak arat atum sitame alangtum pini arni pherangke bitung aphan kehang abangke council asor pini arni ladak nangkacheklang kavedet apot, nangkahumri kavedet apot, kerap kavedet apot, kipi kapijir thangnak kavedet apotsi alangtum pini arni pherangke aphan hang nangkok. Lasi department thomkep council under kedo a-department pini arni ladak kopi apotsi nangleledet ma? Laso abangke ningri ninglak lasonsi ladak do. Lasi department thomkep atum Hamren district headquarter along pini arni nangkebi chokomar atum kave pen kechenglok lapen laso athaksi ladak saiphu atum kave pen kechenglok pini arni abangke dak Karbi arat atum abangke murim khrai thangta ning kachethe kave, thangta keklem kedam ason avedet asonsi pini arni mane kapaphi hup a-district akhei asonsi pini arni plangdetlo. Jongsi council asor haladak abangke hem chardon kechikimbom arat aphan abangke kachelang ave pulotangte mohejong pherangke alangli KAT channel alangtum pen karju pen lam kelong atengsi no road no vote. Lanchot ta kalilang vote anta kejok un-edetji NOTA pu alongsi non abangke jokjedet dunpo, jok un-edet lason anta keklang angthek dokoklo. Lasi lahai kapavedetji democracy aron ateng pen puthot council kachari lapen Dispur pen lapen laso athaksi Delhi pen sitame ladak nangkelang ardi kepiji aphansi neli pherangke klemchot abang sitame council kachari aphan chiningrilo. Ladak ke hailopik apotsi doctor medical kelenang aphan ta hailopik apotsi itum dak ke ira apran aphan kachiri kenangsot binong. Lasi apran aphan si mesen nangji lapu tangte rong rup jadu timon. Birta abangke lapu-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.